Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan, kita hadir akompol neng è sholawatan, ngajhi bân sholawat. Moghâ-moghâ rajâ'â bânnya'a manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maos sholawat anjuran Allah dâ' ka orèng-orèng sè iman. Maos sholawat papakonna Allah, papakon ka orèng sè iman, iman dâ' ka Allah, bân iman dâ' ka napa sè ètoronnaghi dâ' ka Muhammad Rasulullah. Orèng sè iman ollè pakon, orèng sè iman ollè parènta, orèng sè iman ollè anjuran kaangghuy asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladzina amanu, papakon Allah dâ' ka orèng sè iman, maka kodhu èsambut kalabân sholawat, èsambut kalabân iman, maca sholawat, èsambut kalabân iman, karena sè èpanggil bân Allah orèng sè iman. Dhâddhi, maca sholawat kalabân iman. Nèka mangkana termasuk niyatanna tambâna keimanan. Tambâna keimanan, kecintaan, tambâna kecintaan, tambâna keimanan. Tambâna keimanan, yakin, iman, cinta, bân sapadâna. Saèngghâ orèng dâ' ka Allah bâdâ è rombonganna Muhammad Rasulullah. Dâ' ka Allah, imamma Muhammad Rasulullah. Aghuru ka kamma'a bhâi nyambhungnga ka ghuruwanna Kanjeng Nabi. Aghuruwa ka pasèra'a bhâi, aghuruwa ka orèng sè nyambhung dâ' ka ghuruwanna Kanjeng Nabi. Sampè' ka rombongan, noro'a rombongan sè asambhung terros sampè' ka rombonganna Kanjeng Nabi. Sholawat nèka kaangghuy makowat. Salah satunya napa? Kaangghuy makowat hubungan. Kaangghuy makowat hubungan. Pangèran dâ' ka Allah, atuhan dâ' ka Allah, abulâ dâ' ka Allah, Pangèran makowat. Nèka bân bânnya' polè èn-laènna. Dan nèka salah satunya. Sholawat nariyah nèka, Allahumma sholli sholatan kamilah, sholawat sè samporna. Sholawat sè samporna, saèngghâ maso' kabbhi sadhâjâ sholawat sè bâdâ neng è dhunnya nèka. Sadhâjâ sholawat sè bâdâ neng è dhunnya sè è langngè' maso' kabbhi. Karena sholatan kamilah. Dhâddhi orèng maca, "Allahumma sholli sholatan kamilah," èaso'aghi kabbhi sadhâjâ sholawat nèka. Sholawat nèka, sholawat nèka, sholawat nèka. Nyamana sholawat sè samporna. Dhâddhi sadhâjâ sholawat maso' kabbhi kaangghuy, karena sholawat sè samporna, sholatan kamilah. Kita andi' otang budi nèka, abâ', termasuk abâ' nèka andi' otang budi ka Kanjeng Nabi. Abâ' tao ka Allah, nyembhâ ka Allah. Yâ, mon tadâ' Kanjeng Nabi, ta' èra bâdâ acara nèka. Tadâ' masjid, tadâ' pesantren. Pesantren tadâ'. Masjid tadâ', madrasah tadâ'. Jasana Kanjeng Nabi. Oh. Maka abâ' nèka terima kasih, abâ' asyahadat nèka. Dhâddhi Allah aparèng lèbât Kanjeng Nabi. Terros terrossaghi sahabat sampè' dâpa' ka para ghuru kaulâ tan-tarètan. Para ghuru-ghuru kaulâ tan-tarètan kabbhi nèka sadhâjâ andi' otang ka Kanjeng Nabi. Karena sè andi' jasa Kanjeng Nabi. Termasuk kaangghuy males, èngghi sholawat nèka. Adu'a ka Allah, adu'a dâ' ka Allah, nyo'on sopajâ Allah aparèng napa sè layak, sè pantes untuk Kanjeng Nabi. Abâ' aberri'â Kanjeng Nabi, ta' bisa, kènè' ghâllu. Tadâ' artèna. Tapè mon abâ' mènta ka Allah, karena Kanjeng Nabi andi' jasa sampè' dâpa' ka abâ' nèka, mon mènta ka Allah, maka Allah bhâkal aberri'i sè lebbi bhâghus otabâ sè layak untuk Kanjeng Nabi. Layak. Abâ' aberri'â nèka Kanjeng Nabi, ta' layak. Aberri'â nèka, ta' adhu. Aberri'â nèka, ta'. Maka kita minta, "Allahumma shalli." Sholawat nèka du'a ka Allah. Sholawat nèka du'a dâ' ka Allah. Abâ' langsung aberri' ta' bisa, kènè' ghâllu rè kèna. Maka minta ka Allah, ajunan sè aparèng ponapa sè layak èatorraghi dâ' ka hambana ajunan sè empon andi' jasa dâ' ka abâ', Kanjeng Nabi Muhammad. Hambana ajunan Muhammad Rasulullah. Sè andi' jasa Muhammad Rasulullah dâ' ka abâ'. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi nèka sholawat du'a penghormatan nyamana. Nah, bâdâ du'a mon abâ' ka sè biyasa. Kadhâng kèng polana karena nèser èdu'aaghi. Abâ' adu'a, adu'aaghi karena nèser, malè anu, malè salamet, malè nèka, malè jhâu dâri bhâlâi, nèka nèser. Mon ka Kanjeng Nabi, abâ' du'a ka Allah karena penghormatan. Padâna abâ' adu'aaghi rèng towa duwâ', "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Dhâddhi nyo'on pangapora untuk rèng towa, ghânèka anyo'onnaghi sebagai penghormatan. Penghormatan. Rabbighfirli, padâna adu'aaghi jenazah. Sè sobung omor auliya, walina Allah, tapè emang nyo'onnaghi Rabbighfirli, Allahummaghfir lahu warhamhu, ghânèka penghormatan. Minta'aghi ampunan, penghormatan. Karena Kanjeng Nabi juga minta ampunan dâ' ka Allah. "Allahumma inni astaghfirullah, Allahumma, wallahi inni la astaghfirullahal azim wa atubu ilaih fi kulli yaumin mi'ata marrah." Demi Allah, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Demi Allah, sèngko' minta sapora ka Allah setiap arè bân atobhât dâ' ka Allah 100 kalè." Padahal Kanjeng Nabi ta' andi' dhusa, kan. Nah, mangkana istighfar nèka, mon orèng segghut istighfar, èsalamettaghi dâri ojub, èsalamettaghi dâri sombong. Nah, sombong nèka panyakè', ghi. Panyakè'. Padâna iblis, Pak. Iblis nèka panyakè'na sèttong, pon. Engko' lebbi bhâghus dâri Adam. Dhâddhi, mon kaulâ tan-tarètan nèka, abâ' nèka pangrasa engko' lebbi bhâghus dâri bâ'na, engko' lebbi bhâghus, ya. È dâlem malah nèka. Anak buahna iblis berarti. Kèng aropa manossa. Engko' lebbi bhâghus. Jâgâ, atè nèka jâgâ. Mangkana istighfar bisa dhâddhiyâghi abâ' tawadhu. Iblis ini penyakitnya sèttong, engko' lebih bagus dari aku. Ana khairun, engko' lebih bagus. Mangkana èsampèyaghi Qur'an, "Huwa a'lamu liman ittaqa." Allah sè lebih tahu, sè kemma sè lebih takwa. Nèka, mangkana orèng-orèng nèka èajhâri saling menghormati, saling memuliakan. Tekka ana'na bungkalatan, ana'na siapapun, napolè ghânèka orèng mukmin, walaupun èabâsaghi ghânèka, èabâsaghi ghânèka rendah, èabâsaghi, tapè indallah ghânèka besar. Karena orèng mukmin atèna aèssè hubungan kaparcajâ'ân dâ' ka Allah bân dâ' ka sè ètoronnaghi bân Allah dâ' ka Muhammad Rasulullah. Karena ghânèka andi' pangèsto ka Allah atèna. Dhâddhi tekka ana'na bungkalatan, kèna. Nah, ghânèka besar indallah, kèna. Mangkana ngormat orèng mukmin akantha ngormat Allah. Nah, polè orèng mukmin sè tingkat para aulia, para nabi, nah, polè Kanjeng Nabi Muhammad. Ghân ngormat orèng mukmin sè tingkat sè biyasa, akantha ngormat Allah karena atèna andi' hubungan bân Allah. Orèng mukmin nèka, orèng sè iman nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi pas bâdâ orèng polana kalambhina bis-tarbis. Polana orèng nèka bâlukbuk, tapè ghânèka orèng iman, kodhu abâ' menghormati ghânèka. Karena Allah sè adhâbu. Dhâddhi menghormat, iyâ orèng mukmin kodhu èako tarètanna. Abâ' kodhu aromasa tarètan engko'. Nèka kodhu bâdâ perasaan. Dâ' ka sadhâjâ orèng sè iman, abâ' kodhu andi' perasaan tarètan engko'. Kodhu nèka. Kodhu bâdâ kan, ya. Karena Allah sè adhâbu, "Innamal mu'minuna ikhwatun." Saongghuna orèng mukmin dia bersaudara. Maka kaulâ tan-tarètan kodhu andi' rasa sadhâjâ orèng mukmin dia saudarana sèngko'. Nèka rasa kodhu bâdâ. Ya, bâ' kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Al-muslim akhul muslim. Rèng muslim satarètan padâ muslimah. Nèka kodhu arassa jhâ' tarètan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ orèng neng ampèyan lèbât neng è alas. Pas bâdâ orèng rèkenna tèngghu, è alas jhâlân, dâ' adâ'na padâ jhâlân è jhâuna neng-oneng pas jendhârân. Ebbanna leddhu'. Sobung motor, sobung rèng laèn polè, napa èdina'a? Abâ' kodhu ambu, kodhu noro' nolongè ghânèka. Nah, dhâddhi nèka bânnè pas èdina. Dina la lagi, padahal jhâlân alas, ta' ollè dina ghânèka. Mon tadâ' sè nolong, padahal orèng labu ta' neng di kodhu ètolong. Napa polè ghânèka? Dhâddhi padâ manossana, napa polè orèng muslim. Dhâddhi orèng mukmin dâ' ka orèng mukmin, muslim kodhu bâdâ rasa, kodhu tan-tarètan nèka. Kodhu bâdâ rasa. Jhâ' saudara. Innamal mu'minuna al-muslim akhul muslim. Mangkana malè ta' nya'-nyo' dâggi' dâpa' ka kobhur. Kan dâpa' ka kobhur orèng tanya'aghi, "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna bâ'na? Jawabanna, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" Sapa nabbhina bâ'na? Jawabanna, "Muhammad nabbhi kaulâ." "Wa ma dinuka?" Apa aghâmana bâ'na? "Islam aghâma kaulâ." "Wa ma kiblatuka?" Apa kiblatta bâ'na? "Al-Ka'bah kiblat kaulâ." Pas tanya'aghi, dâpa' ka tanya, "Wa man ikhwanuka?" Sapa tarètanna bâ'na? Jawabanna, "Al-mu'minun wal muslim," kabbhi tarètan kaulâ, orèng Islam kabbhi tarètan kaulâ. Tapè tadâ' rassana ka'anja. Ta' ghi' bisa acaca colo' nèka. Sèra sè bisa acaca dhâggi'ân? Orèng sè merasakan jhâ' nèka sadhâjâ orèng Islam tarètanna abâ' kabbhi nèka. Bâ mon ta' arassa tarètan, mon ta' ètèpo, mon ta' ètowang tèpo, men. Karna ghun ampon ta' arassa jhâ' tarètanna. Ètèpo, èdhâlimi. Mangkana al-muslim akhul la ta' ollè menzalimi. Ollè. Ta' ollè menzalimi, ta' ollè menghina. Terus salamet ta. Karena ghuru mon tadhi' rassa jhâ' tarètan, rassa. Bahkan kadhâng-kadhâng sèra orèng mukmin ghi' tarètan eppa' bân embu' karena tadâ' rassa. Pacethak, tata'. Ya, radda, karena tadâ' rassa. Orèng mon dhilâ pon èlang è ka'enjâna, dhilâ pon rosak pergaulanna, dhilâ pon kapasowan iblis, wah, sètan, rosak. Tarètan sapa' sambu', tarètan seiman, èlang masalah. Sebangsa dan senegara èlang panèka, pon. Ah, nèka mandhâr kaulâ tan-tarètan berkata sholawat nèka mandhâr dhâddhiyâ bhâghussa ommatta Kanjeng Nabi. Dhâddhiyâ hamba-hambana Allah sè saleh, bismillah, sholihin, dhâddhiyâ bhâghussa ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi ngormat orèng mukmin, ta' kantha'a ngormat Ghustè Allah. Karena atèna aèssè hubungan bân Allah. Dhâddhi orèng mukmin laèn nèka. Mastè ta' bân-sarombân dâ' ka orèng mukmin. Orèng muslim ta' bân-sarombân dâ' ka orèng muslim, ta' bân-sarombân. Sèra sè menghargai orèng mukmin karena padâ menghargai Allah, dâpa' ka kobhur ollè penghargaan. Dâpa' ka akhèrat ollè penghargaan. Tang hamba èhormat. Èpatarètan bân engko', èrghâi tang oca' sèngko', èrghâi bâbâlâna sèngko', èrghâi bulânganna sèngko', ajhârânna sèngko' èrghâi. Èberri', èrghâi kèya, ya. Èberri' penghargaan bân Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Adhu, mon pon sala, tekka' embu'na èthak-senthak. Oh. Sèra kanca bân ghânèka. Ngghi, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi, napa polè? Kanjeng Nabi bhâi ka Sayyidatina Halimatis Sa'diyah. Kanjeng Nabi ka Sayyidatina Halimatis Sa'diyah, sèttong bâkto dâteng. Wè, bukka' nèka salendang. Èampar bân Kanjeng Nabi bukka'. Èyatorè longghu, è attassa lama' sè èampar bân Kanjeng Nabi, pondhut nèka bân Kanjeng Nabi. Dâteng polana Sayyidatina Halimah sè pernah nganju Kanjeng Nabi. Pernah nganju beberapa taon nèka. Èampar èyatorè longghu. Allahumma shalli ala. Bâdâ polè sè pernah ngarabât Kanjeng Nabi, ta' bânnè nyosoè Kanjeng Nabi, bhunten. Pernah ngarabât, ghi' kana' pernah ngarabât Kanjeng Nabi. Ummul Aiman pernah ngarabât Kanjeng Nabi. Ghi' kènè'. Nèka mon dâteng, Kanjeng Nabi orèng celleng nèka, orèng celleng nèka. Jâgâ, Kanjeng Nabi jâgâ nèka. Bungo terros jâgâ. Sampè' mon ghi' bâdâ ghânèka pagghun Kanjeng Nabi jâgâ. Oh, ngormat. Padahal bânnè embu' teppa'. Karena pernah èanju lambâ' ghi' kana'. Arèya embu' engko' samarèna embu'. Arèya jârèya embu' engko' samarèna embu'. Oh, Kanjeng Nabi. Ngormat. Pagghun, salama ghânèka ta' toju' pagghun. Setiap lèbât apangghi Kanjeng Nabi mastè jâgâ, jâgâ penghormatan. Nah, pas ka embu'na dhibi', pas bân sarombân nèka. Wah, cocok bân anona nèka. Mangkana lipènè malè ta' bân sarombân acaca. Iki kan, kèng jhâ' bek-talbek. Malè ta' cambur. Sallallahu ala Muhammad. Oh, ta' kèra lipèna sadeppa nè. Bânnè nè. Sallallahu ala Muhammad. Tadâ' lipèn sè sadeppa, tadâ'. Aghâjâ' nèka nyamana. Aghâjâ'. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ-moghâ kaulâ tan-tarètan nèka dhâddhiyâ hambana Allah sè bhâghus, ommatta Kanjeng Nabi sè bhâghus. Nah, kakalèrowan pastè bâdâ. Kakalèrowan pastè bâdâ. Kasala'an pastè bâdâ. Bahkan bânnè ghun bâdâ, bânnya'. Pastè bâdâ kasala'an, ya. Mangkana èajhâri kaadâ' bân Allah. Èajhâri kaadâ' bân Allah. Èpatoron ka Kanjeng Nabi Muhammad, èbâghi dâ' ka ommat, èajhâri bân Allah kaadâ'. Rèya. Bâghi. Angghuy. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Rabbana, jhâ' sangsi abdhina. Rabbana la tu'akhidna, jhâ' sèksa abdhina. Rabbana la tu'akhidna, jhâ' tinda' abdhina. Jhâ' sèksa abdhina. In nasina, kalamon loppa abdhina. Au akhtana, otabâ kalamon sala abdhina. Jhâ' sèksa abdhina, jhâ' tinda' abdhina. Wah, nèka. Berarti abâ' mastè bâdâ salana. Saporana, saporana, dâ' ajunan saporana. Nyo'ona abdhina jhâ' dina, parèngè tobhât abdhina. Terros. Abâ'. Padahal pastè èdina. Sallallahu alaihi wasallam. Saporana. Sapo? Èajhâri. Karena mastè bâdâ salana abâ' nèka. Makdhâr parèngana tobhât. Ènter ta' sampè'a su'ul khotimah kaulâ tan-tarètan. Dhina dâpa' ka puncak akhèrra omor kabbhi mandhâr ta' sampè' su'ul khotimah, tapè husnul khotimah. Husnul khotimah, atemmo polè bulâ bân dhika dhâggi'ân. Temmo polè. Gaul polè, apa polè. Wah, arah, atemmo polè. Dhika, bulâ dhika. Wah. Temmo polè. Cè' lagghu', Pak, atemmo polè nèka nè barzah sampè'. Nè barzah orèng nèka sèttong-sèttong sampè' akhèr katemmo polè. Èngghi mon la nèka sè jhubâ' katemmo ka sè jhubâ', duh, adâ' ta' asik panèka. Sambi buk-tebbuk èobbhâr èkalkal, wah, mandhâr salamet, tarèkan. Mon pas ètemmo bâdâ nang ta' jhâu bân Kanjeng Nabi, bo, aghellâ' polè, mèsem polè, glowing polè kabbhi. Mapan polè. Mangkana, mandhâr kaulâ tan-tarètan dhâddhi rèng ghus-bhâghus kabbhi. Mapan nèka. Sè cacat neng è dhunnya, pas dhâddhi palèng bhâghus neng è dhunnya. Karna narèma, engko' neng è dhunnya èberri' cacat nga' rèya, ta' narèma ka Allah. Woh, dhâddhi palèng bhâghus nèka kaadilan Allah. Mangkana mon bâdâ rèng cacat neng è dhunnya, jhâ' calè-calè. Ghânèka palèng, napa sè cacat dhâddhi palèng bhâghus dhâggi' neng è kassa' è akhèrat. Karna abâ'na narèma. Mangkana sampèyan mon bâdâ sè cacat, jhâ' arassa ano, karna ghânèka bhâkal dhâddhi sè palèng bhâghus dhâggi'ân. Sampèyan mon jhubâ', bâ'-jhubâ', ya, ajâriyâ mowana, kèng narèma sampèyan. Èsalèp sè laènna dhâggi'ân dhâri. Karna sampèyan narèma. Sabhâligghâ sampèyan ghântheng raddhin, ya apa ra bâ'na jhubâ' mon ta' èbâlik dhâggi'ân. Mangkana jhâ' bân-sarombân. Sallallahu ala Muhammad. Kadhâng neng dhunnya wan èbâles, ya bâ'na bâ' jhubâ'. Temmo paju kadâ' sè jhubâ' ca'na. Ca'na orèng. Laku kaadâ'. Bahkan sè koca' bhâghus-bhâghus, ghântheng-ghântheng raddhin ta' laku-laku noro' nyanyian kadhâng-kadhâng. Ah, sè jhubâ' nèka. Ontong èbâles è dhunnya. Wah, sè akhèrat pas jhubâ' nèka. Mandhâr dhâddhi rèng bhâghus dhunnya akhèrat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sholawat nèka, tan-tarètan, mandhâr nèka sadhâjâ ongghuwânna lebur maca sholawat. Oh, oke. Oke, dâ'-adâ'na dhilâ pon senneng maca sholawat, maca bi'-dhibi' ajhâlân, Maca bersama-sama ajhâlân. Ngangghuy bitongan ajhâlân. Ta' ngangghuy bitongan, padâ ajhâlân kabbhi. Ngangghuy bitongan, odi'. Sè ta' ngangghuy bitongan, odi'. Padâ ajhâlân kabbhi. Èbâca bâ' dhibi', èngghi. Èbâca bersama-sama, èngghi. Èbâca ngangghuy bitongan, èngghi. Sè ta' ngangghuy bitongan, padâ. Odi' kabbhi. Kalabân atè, èngghi. Atè bân lèsan, èngghi. Padâ ajhâlân kabbhi. Sè padâ odi'. Sè padâ odi', sè padâ odi'. Karna padâ èajhâri ngangghuy bitongan, bâcaan-bâcaan èajhâri, ta' ngangghuy bitongan èajhâri. Sè padâ ajhâlân. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga napa sè èsampèyaghi nèka manfaat. Moga sè èsampèyaghi manfaat kaulâ tan-tarètan mandhâr padâ lebur karna Allah. Dhâddhi orèng sè andi' akhlak sè bhâghus, èghiliyâna akhlakka Kanjeng Nabi, setetes-setetes terros aghiliyâ akhlakka Kanjeng Nabi ka kaulâ tan-tarètan sadhâjâ, sifat-sifat akhlak-akhlakka Kanjeng Nabi aghiliyâ ka kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Ta' lepas dâri Allah, ta' lepas dâri Kanjeng Nabi, abâ' na' poto, keluarga ca-kanca kabbhi. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سيدنا محمد الذي تنحل وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.